Tun amah Jesu tawh samto ni na, a tawp dongin ah hun zang to leh. Halleluiah. Halleluiah. Tuni a kikhawm nuam tampi takte kikhawm thei loin, khanlawh bek le thonginn sung ahi tawh kol kibulhsa a khanglo, cidam lo a zato a khanglo cih tampi om ding napi in ah, tua bang kawmkal lak panin tuni hun nuamtak ang thosak a, biakinn pai viauviau a, lukhum kang bekbek khu ngeingai a, hi zen numeite maw, pasalten khuakhangin maw, biakinn in zuangsak Topan minthanna pahtawina ngah masa ta hen. Tua Pasian khutbetna tawh muak ziazia ni. Halleluiah, halleluiah. Tuni online pana ang kikhawmte zongin, hih lai a kikhawmte khempeuh Topan i pai lama i natnate, i lungkhamnate tuisuak a, lungnuam sinnuam a cidam a ciah kim dingin thupha hong pia ta hen. Nai 3 le lang hih panin ah nuam mahmah ding hi. Nai 4 le lang khawng a hunpi kisap bel nuam mel nawn lo maw. Ciah hun ta, hunpi kisam zong om thei cia. Kei bang Pasian huhna tawh ka hunpi zat dih cianga a thugen nuam, a lasa nuam tawh, a kha nasepna tawh tam pha deuh e. Tuah pha mahmah kai ve. In, tuni bel nuam mahmah ding hi. Lawm aw, hong ci ngei, na kici vo cih khat vei te lawmten nuamsa lo e te maw. Nuam mahmah ding hi. Lawm aw, hong ci ngei. Halleluiah. Halleluiah. Ka thugen loh sawt ahih cianga ka thugen nop tam mahmah in ah, a sawt khak leh gen nuam ta kei, sawt ta kei na cih ding uh hong thum ing. A sawt lo khawng sawt ta kei kicihsa, sawtte sawt ta kei cih ding mah a hoih hi lel hi. Kei bang uan khan lel e maw. Lai Siangtho sim ni ei. Lai Siangtho sim ma-in ci leuleu. Ei le kinialnial ni na. Ka gen nop nam thum om ahih cianga atkholsakin laih kha leng cia ken atkholsak nuam lo e. Khat veivei laih nuam i cia maw. A note hong et dan khawng a lauhuai mahmah le, ei, laih ding cih dan khawng e maw. Maitai mahmah hong et le, ei, good ci ding, a laih ding cih dan khawng hi mawk in. Mai hih lama tute khawng mit khop mei ena khat veite lai sermon zong kisam e maw. Tua hi cianga bang hanga bulletin a sak ngei lo le hua pa in ah na cih khak hua le kilaih thei hi cih om ahih cianga kia sak ngei lo khol lo hing cih tua. Piancil a lian 25, a neu 23. Hih demdam ei hih. Ka lungsimah a om mahmah hi. Piancil a lian 25, a neu 23. Topa in ama kiangah, na gil sungah minam nih om a, nang sung pan a suak mihing nihte kikhen ding hi. Khat in a dang khat sangin hat zaw ding a, a u zaw in a nau zaw na sem ding hi, a ci hi. A u zaw in a nau zaw na sem ding hi, a ci hi. I simkhiat Pasian kammal mi kim a dingin Topan thupha hong piaksak hen. Na gil sungah ci mawk. Lai Siangtho ah maw. Khat veiveite thu gen ciang min mi piapia. Tunin mi pia lo ding. Ka gil sungah ci thei dingin hanciam ni. Ka gil sungah. Numeite le ka tai sungah. Rebekah na, Rebekah i tai sungah. Isak in zi a neih cianga kum 40 pha hi ve. Isak in zi a neih in. Ta neihte kum 60 pha hi ve. Isaac in ah zi hong neih teh naupai thei lo ahih cianga kum 20 sung a lungkham mahmah in ah thu ngenngen in ta deih lua hi ve. Kum 40 khawnga, te lo, kum 20 sunga nau a neih theih loh ciang thu nakpi tak ngen. A nget cianga bang hong piang hiam cih leh a zi Rebekah hong gai in, hong gai khit ciang a sungah nau kilai ci mawk ahi ve. A sungah nau kilai ci. Tua cianga a hang, Isaac in a hang theih lo ahih cianga Pasian kiangah ki-apin thu ngen hi ci. Thu a nget cianga Pasian in Isaac kiangah, na gil sungah minam nih om hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Na zi gil sungah ci lo ahi ve. A kilaina pen a zi gil sung hi in, a minam nih om pen Isaac gil sung hi mawk ahi ve. A lamdang dan. Tua hi ciang tunin ei Khristiante, Christian living a kisam mahmah hong genna hi mawk hi. Kikhenna om ding ci hi lo ahi ve. Mihing gil sungah tuni-in ah nam nih om a, kha om a, taksa om hi ci a etsakna hi gige hi. Taksa piang masa in ah kha piang nunung hi ci a etsakna hi ve. Tua manin Isaac kiangah na gil sungah ci mawk hi maw. Isaac gil sungah a suahte a naupai kua hiam cih leh numei Rebekah. Esau le Jacob a pai gega hi ei, Rebekah in maw. A sungah a nau a paina Esau le Jacob unau a peng amau gel a genna hi. Tua hi cianga tuni-in ah thu um mite in ah thu i up khit ciangin i up ma a om pen bang ahi ta i gil sungah? I lungsim ah bang om ahi ta? Kha ahi lo, Kha Siangtho a nialnial khat i suah tunga i suahpih om ahi ve. Sin a kul loh, kihilh a kul loh, suah bek leh i theih khatna bang kahna hi pah maw, kahna. A suak khit teh a kap hiam, hong kah leh, "E, hoih lian ei, hoih lian ei," ci ve. Ei lam a maw, nau suak, suak ci tung a kah kei leh, a kah kei leh bang ahi ta? Na khaksa hi cianga bungbu khai lianga a nungzang bengbeng hi ve. A kah mateng hong kahkhiat teh, "E, hoih ei," ci hi mawk ei. Leitung bel kahna tawh a suakte i ve, i vekin. Nasia taka i kimuan mahmah hang maw. A liante zong kapsa suak hi ei. A neute zong kapsa suak hi veve hi ve. Tom ta leh kapsa suak, lian ta leh kapsa suak. Neu ta leng tua, lian ta leng tua. Topa'n deidan lo hi ei. Ei khawng maw, a kimuang mahmahte, a kihahsak mahmahte khawng zong a tua dan mah hi lo. Tua pen i suahpih, i suahpih lungsim, ci le sa lungsim hi mawk ahi ve. Kikhel thei lo, paih theih lai lo maw. Kipai thei lo hi ei maw, i pianpih lungsim. Biakinn khawng a deih taka i kiam a i len, i len zaza hanga a pua tung leng i pianpih lungsim mah na om teitei maw. Hehna khawng nong a beih thei ding hi peuhmah lo. Pianpih lungsim lian bel. Kha Siangtho in a hei cianga a hei hi bekin tua lungsim pen bei thei tuan lo hi. Tua hi cianga tuni tua lungsim le kha lungsim i gil sungah om hi. Pasian in ah Isaac tua bangah na hopih. Tua hi ciah tuni in ah i pianpih i lungsim khat pen thei kei leng bel kha tawh gawmgawm leng hi kisa mahmah hi ve. A suak khempeuh kha la kai thei, pianpih a la kai thei ciah gawm leng hi kisakna hong piang hi ve. Tuni in tua hi kisakna khempeuh Topa'n hong telsak dingin i thungetna hi. Topa'n thupha hong pia hen. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. I pianpih lungsimte lauhuai thei lua kisa a, hi mahmah lo. Hong hehsak leu cin lau keng a kici vive hi ve. Laituite in bel non hehsak kei nak vua le dik mahmah ka hi aw a ci ci ven. Kihehsak kei le peuh leng kidik maw? Kihehsak cianga a dikte bel a dik taktak hi. A dik vang lo maw, pianpih lungsim a dik mahmah om lel hi. Pawlkhat cici taleng la ong awlmawh lo, la heh lo, la mang lo. Gen hong om veve hi pianpih lungsim maw? Pawlkhat i homa nangawn a heh khol zong om liang leuleu ahi ve. Khuttum lik pahpah khong maw? Ze naw nang lawmlawm ahi ve. Pasian in a khuttum a zang deuh diang bawl hinte maw cih khat a mah. Khuttum a zang deuh om ahi, khangluite khut zang ci maw? Nupite khong zong a khut uh a zan dan kibang lo ve. A khut lik masa ciah kam a zui om e. Khut manlang zaw, kam zakai zaw. Pawlkhatte kam manlang mahmah leuleu maw? A kam manlang mahmah, a khut zui khol lo. Kibang lo. Tua hi cianga i suah lima i suahpih lungsim pen taksa lungsim kici. Tua hi cianga naungek a suakcil nangawnin zong kap pah a, thu hilh kul lo a nawi a tep theih leh huaiham pah hi ci. Naunawi tep huaiham, khuathei mi haza nei pah hi naupang zong. Ngaihsun leng maw, khua a theih cianga i ta en nupite bang a ta tawi dingin, a ta mun khat a koih ding, tusak dingin, a lawmnu ta tawi leh ut vet lo a haza pah lian hi ve. No hazatna cik a sinsak thua. Sinsak kul lo maw? Hazatna lungsim ka nei kei a ci khawng i om le bel. 99% le datama kua. A man lo. Hazatna lungsim tawh a tu kingkeng vive ve. Tawm bel hi lamte lian deuh cih dan a om ka cihte hi lam hi tuan lo maw? Pawlkhatte lian deuh hi lelin i lungsim bel hazatna lungsim tawh suak. Bang hang leitung hi mawk hi ven. Nau khat nangawn zong tawi in ah, i ta pen koih leng, ta khat amah tawi lo a, tano khat tawi lo a, i hiah a tu lai. I lawmte ta khat i tawi cianga, nawi i piak cianga, heh mawk e. Ama tep lai a sutkhia zong hi tuan lo maw? Tua pen bang pan pai, hazatna pan hong pai. Tua pen koi lai-ah tentan kah, kah man lo a nu gil sungah kah. Cihte nupite kong mawhsak nai tuan lo maw? Tua pen a leitung paidan hi ngiat lel. Tua hi ciang nupi khat bangin gen ci ni maw, tua bel gen ngam kei deuh ing pulpit tung aite. Kilawm kei kha leh. No zong thei nu cin. Tua khawng pen ci le sa lungsim kici a, Esau kici hi. A u zaw kici hi. Hehna khawng kihilh lah kul lo, sin lah kul lo, hazatna khawng sin lah kul lo, kihilh lah kul lo, kahna khawng kihilh lah kul lo, sin lah kul lo. Sin lohsa a i pianpih. Nungin ku bang a sawl lohsa cih khat om hi lo hiam te. Ei bawlna tuamtuam phuanphuan bang a zuih zawh loh di pipi khawng. Thu gengen mawk in a zuih loh, zuih hak kei e maw, zuih sawm peuh le sawl lohsa in. Ci leh bang ci dih ta. Khut beng ding. Ken bel beng un hong ci nuam keng e. Na kisawl zong hehpih huai uh cih. Sun huan a na sep uh tawh maw. Tua hi cianga mihing pen i lungsim ah nam nih om ahi ve. Khat pen kha lungsim hi a, a u zaw pen Esau hi a, a nau zaw pen Jakob hi. Tua hi ciangin tunin tua tawh kisai in ah en pen bang nei hiam cih leh lungsim sungah kha mite in, Pasian tate in, kha mi ci kei ni, i vek a kha mi hi in ah, ei thu-um mite in i lungsim sungah nam nih khawi hi hang cih pen i tel dingin ah hong pulak khia ing. Topa'n telsak ta hen. Tel bek hi lo a maw, i khen theih ding kisam ta hi ve. A heh thei lo kuamah om lo hi ve ei tengah. Kua en leng kua heh kei pen tam cih no teng bang sitsit leng bel a heh lo di bel khat zong muang mel lo sam kai ve. Kei nangawn heh thei kai cia maw? I ngaihsut lopi a kiheh bangbang thei hi. Upmawh lopi a kiheh vat thei hi ve. Kei zong a dik din hong um nei vua, a dik khol lo din hong um nei vua le. A dik dia hong um tengin khut lam kicihsak lai kei deuh ven. Kei zong heh vat thei e. A iangah tua heh vat ciangah i ki-ip vat theihna hi ve. Ip lak a ci maw. Ip lak in langpai le lo a cih dan khat a. Kua hi a dai leng in a hun ting mahmah ciangah ip tan in langpai khe ve a cih dan khat a. Pai nai cing lua tai cia maw. Nai cing lua tai cia pawlkhatte sawt thei mahmah e maw. Thailand buk khong nuam sa mah bang teng khoih khoih a le cih khat a om. Zong sawt lawmlawm si cia nai cing hi ven, biakinn pai hun hi ven. A tui sang khong pai bai bek lo a hi cin. Cihna ni thei lo te. Nungkal sawn mahmah, kal khat pha nai lo, kal khat pha khin deuh khat a ko nupa heh vat kai veu kan hi un. A man a thei lai hiam thei lo. Kei a vak dia inn nuai a tuak sukin mawtaw parking teng pen amah ka vengte uh kiak pak, lo sing pak teng le nahte khawng om zihziah hi ven. Om zihziah in ken a mutna nei e, a phiatna zong nei in maw. A hiang ke a mutna a nasia mahmah lei kai ve. Nai 2 sungah khan battery tawh inn kim mut ziahziah maw. Kei a nin khawng mu leng kei om thei lo e. No bel om thei lel no cincin. Nupi pawlkhat a mai khong zia zemzem, a puan khong zemzem in a inn khong maw nin nei nai. Om thei sa taktak kai ve. A nuan buk khong pai leng a thuk khong u vom dai nai in. Guai no la limci mahmah sam veu cin maw taw cih khat am. I tua bel gen kha mawk hi na. Im dik a cih in maw. I thuk khong khong leng maw nam ngeu ngau in tua pen bang thuk nin lua hi sen hai ve. Thuk nin lua sawp hun ta hi lai ma. Tui lah baih mahmah. Tui khiangte tui baih lua i cianga kum khat a khat vei kisil ci sem a. Kum sim a khat vei ta kisil thi the zong a ci ci sak sem a. Eite pawl khong gen, gen kha hangin maw. Gen khel leng maisak vo. Kei ciak kha leng mi pau khong tua dan khong luang kha maw, kin gen lo dipi hin maw. Ka paisuah leh tua dan a om in a, taman talen teng mutna tawh ka mut leh a nu le hoih mang leng suk thengthang dan ahi ve. Ka hoih mang uh pen a duang sau bang lo in mei dawi mahmah in. Tun mei sumit dingin, ya, video khong piah leu cin kap gawp ding a ciah piah kul hi phial mawk e, mei dawi lua. Lamtungte mei dawi hi uh cei ka cih mawkmawk hi na, amau lamtung ahi ciang a. Lamtung a tengte mei dawi pha deuh ve maw. Nei nu lamnuai ahi nak le no uh hangsan ding. Jesu a ding hangsan ding. Halleluiah. Bang ta Pasian a hangsan ngiat lel dia maw. Ong a nu a pi tu ang tuak sukin khuaimu aih cianga khuaimu lau a ka nungah ang kap zalzal ahi ve. A kei zong a bang hiam aw. A pi ziala om ang del phel. Bang hiam nong pai lemlam ka cih leh amah zong heh suah cianga nang zong pai pahpah ve lemlum ang ci lemlem. Oh, ci ka lungsim a. Ei baw, ei baw tawh. Hih pen i sin hi kei si e ci pai maw. Kuaman zong sinpih peuhmah kei maw. A hoih mang lau hanga ko gel pen lemlam le lemlum kici khavat hi na. Numeite zong dawi vet tuan kei maw. Lau vet lo ahi maw zong. America pen a kilau lo dan hi tam ci lemlem maw. Tua hi ciang kei zong aw hi bel kihehsuah huai kei lua. Hoih mang huai lau hi lel lo mah ci se kai ve. Halleluiah. Tel kei leng maw kinialnial thei. Kinialnial thei tua khawng zong. I tute khuai lau khawng ei kitotna dih peuhmah kei ei. Lau ken aw, Hoih Mang khuai lau nawn kei aw ci ziau kai ve. Halleluiah. Halleluiah. Hi mah lo maw le, amen la nong ci kei ua. A ko khua man za ka nupa ua, kei zong ka nu ka pan tuang sinpih lo, amah zong a nu pan sinpih lo maw. I sinpih lo lungsim khat zak i pianthak ngeungau hang maw. I pianthak henhan hang a tua pen om maw khi. Bei thei mahmah lo. Kem kem. Ahi hang tua pen zang lo ding Topan deih. Tua pen guallelsak ding. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen guallelsak ding Topan deih. Sia Thawn a thugen khat ka zakna khatah, sia, pawlpi upa khat pen kilungduaisak mahmah inah a tate nga ci bang, a tate nga kaikhawm inah a nga a, a zi tawh hun bawlpih. Tate aw, hi se, amah ci, tate aw, kei maw heh thei lo ci se. Heh thei lo ci. Tua le a u pen in, pa nang heh thei lo maw ci le, heh thei lo, halleluiah ci, ci se. Heh thei lo, halleluiah ci. A nihna in, pa nang heh thei lo maw ci. Heh thei lo e, kei maw heh lo ci. A thumna in, pa nang heh thei lo maw ci, a ci leuleu in, kei maw heh lo, heh lo ci. A lina in, pa nang heh lo maw a ci le, heh lo ka ci ve a ci. A banin ci ngam nawn lo ci maw. Heh thei lo ka ci ve ci ta inah hih pen nai mahmah ta ci maw kai ve. Maw, i lungsim pen tua bang om ei. I kidekdek hang a, a hi thei vet lo khat om ei ve. Hih hong suak vamvam khat om den kei. Esau khat om den kei. Esau khat i veilam panga om ahi ve. Tua hi ciangah hih pen tunin i tel le hang haksa lo. I tel loh manin maw na khempeuh haksa e. Theih photphot leng, oh, kilai ding cih khong hai vai lo a. Heh ding cih khong, oh, i bil hong puaksak lak ci de khangluite. En bel Kha Siangtho hong theisak lak ci ve. Tua kisam e. Tel peuh leng na khempeuh aw ahi ci thei thu hi ei. Khawl thei ning ei cih lungsim kisam. Siavuante natna a dam nadinga a zatui zong lo ahi ve. A bang zong ahi ta, a natna zong masa hi. A natna a muh ciang a zatui zonga hong piak ciangin kidam hi. Tuninah i nuntakna ah kha i dimnop leh i natna zon kul ahi ve. Siavuante bang, hih lam bang pen hong mawk, zatui mawk piak lo lua kisa sawt thei mahmah maw, emergency i al bang pai leng sun lang zan lang hi pahpah. Bang hang, sisan la, a si lak pen minute 45 sawtah a natna zong ding ahi ve. Tohkui bang a neih leh a bang hi ei ta, i nak sung, tohkui zonna nak sung hong lak, a nat dan a thei khate na hong hi ta maw, zato ah. I nak hong holh e, pat ciangkang a sau khat tawh. Kei bang khat vei Vanderbilt ka pai leh, mivomte pasal a lian em am khat in hong holh in, si khawng luangsak gawpna taktak hi ven. Tua zawh bel zia pa mu leh bel ka Esau suak ding hi ta hi ve. Tua ang zong ahi ve. Tua a dinga bangzah lai kisuang ven, ken lot ngah lo e, a gen di kisa kha lo kei cianga. Sisan a dinga gentehna in bang natna om hiam cih sisan la, na la, khaksawh la, nap la cih banga natna a muh nadinga a nai-a kingak e. Tua hanga emergency pai cianga sawt ahi ve. I theih ding maw? Amau zong a sawtpi hong kem nuam hi lo. Man leng zong paikhia meng un ci pah leuleu ahi ve. Hong koih nuam hi tuan lo. Tua hi ciah ei zong maw lungduai mahmah ding. I emergency ei pai in ei heh zaw lai maw amau sanga. Khat veivei ciang maw a heh ding amau hi zaw ahi ve. Ei bel appointment khawng bu nawng kai tak ei, hi naupai zong appointment pai denden kei cia. A taktakin no naupai a, no appointment pai pen no a lungdam ding e maw. A lungdam lo a heh ding bel siamahte hi, no Malaysia na tuaksa uh ven, na khut khawng kihen gawp hi ven. Aina, Malia a suak a, a gen hak teng a khut a lupna tawh hen ci ve. A khe khawng hen gawp ci ve. Kal ka sak zia, a khe khawng hen cip gawp. Tang thei vet lo a omsak. Singlamteh lai sam lo maw. Mi mawhna tangah si ci lai sam lo. Ama mawhna hangah kihen mawkin. Natna zong thu mang bo. Numeite tuan sia. A tuak di vive za mai a tu hi ta. Pasian in thupha piak nak le nau suak di vive a tu nei ve ma no pa. A suak hak le suak baih di bek hi lel Topan thei in maw. Thu mang ding. Ka cihnopna ah siavuante in i dam nading hong bawl ciangin i natna hong zong hi. Natna hoihtak a muh ciangin a dam nading zong a tua tawh zatui hong pia in ei kengsa in cisa kepah hi. Cisa lopi cisa za pia leng a cisa la ke tuan lo ding, la khang tuan lo ding, a natna la dam lo ding. Tua mah bangin tuni-in ah Pasian thu a i hat theih nadingin tua a piang masa Esau, a khang masa Esau bawldam ding hi hang. Bawldam peuh leng i hat kha lamah i ki-at nading om nawn lo a, i buai nading zong om nawn lo hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sungah, Rom sungah sawltak Paul in ah a laikhakna ah Esau ka mudah a Jakob ka it hi ci ahi ve. Pasian in maw, Esau ka mudah a Jakob ka it hi ci. A hang bang hiam cih leh a piang masa lungtang, Eden huan a lungtang pen mawhna lungtang ahih manin Topan tua mudah in ah a piangthak lungtang, Jakob a u a nau zaw lungtang ahi kha lungtang it hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Nakpi tak beng lel ve ua le. Kong tai. Tua hi in ah, ka hih manin ah, tuni in ah, ka lungtang bang hiam ci-in Topa tungah danman zaihsak ding hiam? Hih lungtang pen bang kei tua ci thei mah ing a, kei tua ci nungta thei mah ing a ci-a i lungtang pen tua Topa Jesu tungah danman zaih leng Topa in hong lak peuh leh muhdah nading om lo, heh nading zong om thei nawn lo, i heh zongin ah kuamah sukha nawn lo. Itna hong luangkhia hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi ciangin i lungtang pianpih lungtang tunin ki-en pha ding hiam? Tua ki-en pha peuh leng maw, innkuan sung ahi zongin, i pawlpi sung ahi zongin, i khua sung ahi zongin, i minam sung ahi zongin, a hong sotoh ding ciang tua a piang masa Esau hong kiliktoh sawm nak le ei cia a damna Jesu Khazih sisan tawh kivuksak ding hiam? Jakob tawh vuknelh zel ding hiam? Tua dingin bangci ding? Pasian dong ding, thu ngen ding, ki-ap ding. Kha lungtang le ci le sa kido tawntung a ci hi Lai Siangtho sungah i lungsimah. Ci le sa kido tawntung ahih manin kua zosak ding hiam cih leh, ci le sa le Kha Siangtho kido tawntung ahih manin kua zosak ding hiam cih leh Kha Siangtho zosak tawntung ding hi. Kha pumpi zosak tawntung ding hi. Halleluiah. Tua kha i zawhsak nading khut beng ziahziah ni. Halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. Amen. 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 No kua zosak nuam zaw? Kha pu zosak nuam zaw hiam? Satan lelsak tawntung ding hiam? Satan gual zosak ngei lo ding hiam? I kamah Satan guallel guallel ci-in ah, i taksa tawh zong Satan guallel guallel ta la i cih khat om vaw. Taita cih khat a, a haksa mahmah maw. Lawmten Satan guallel guallel taita cih a, ei tai zaw cih dan a, a Satan tai lo ei tai tai cin maw. Tua zong a lamdang khat i lasak maw. Satan guallel in taita cin a tai bet ei zaw maw. Satan la tom lo e maw. Satan gual lel in tai ta, chei. Ci mah hiam thei lo, chei a ci tawh. A tai pen Satan ding ahi ve, ei bel tai lo ding. Ei la tai, Satan la tai, nih a tai khawm in a kua cian hiam thei nawn lo. I la tom no sak dong kua nong pat tahtah hiam. A yang bel mawhna hi kei maw. Tua ahih manin ah tuni-in ah Khristian nuntakna ah bang hong om tak ciangin ngaihsun ding hiam? Tua hong suak masa pen Pasian ah maw, kha maw, tua ahih kei leh Satan ah maw, dawimangpa maw ci-a ngaihsun ding hiam? Ngaihsut khuan Topa'n hong pia hi ei. Halleluiah. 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 Pasian in mi a thupha a piak ding ciang maw, ngaihsut khuan pia hi ve. Ngaihsut khuan pia a, a ngaihsut khuan a nei nuam lote kipaikhial hi ve. Mi khempeuh Topa'n thupha a piak ding ciangin, heu, ci-a pia pah vet lo. Muanhuai hiam ci-in zet hamtang ahi ve. Muanhuai hiam ci-in, pia leng a zang thei mah ding hiam ci-in i sit hamtang hi. Ngaihsun ve ua, mawtaw na leng zong hawl theih nadinga, license i ngah theih nadinga sin kul e. Sin theihna permit hong pia, tua tawh sin lua kisa nupa bang kihehsuah liang maw. Nupa mawtaw kisinpih khempeuh hun lamsin ua le tua bang lamsak mai ning. Nupa mawtaw kisinpihte na hun lam dih uh. Hih teng bel a zite tawh kinial sa vive ciah hi. Kei a nu in lam lo hiam aw thei lo. A lap kei le bel zuau gen ahi ve. Hong tungcil. Tul ning leng a hong tungcil. A thak liklek a mawtaw hawlpih e. Mawtaw hawl sinpih e maw. Ka apartment vua sinpih in, tua ka apartment vua, Brentwood ahih cianga, a parking pen sawi hi hi a kham pian. Sin o, pai uh, mawtaw hawl thei ding hi ci. Nang America mawtaw hawl thei ding in ah. Ei khua Tuimang mi ah mawtaw hawl masa pen numei nang hi ding ka cih leh aman zong amen. Lawp lua. Ling leuleu. Tua leh sawt hih kha leng an ne phot ni ci-in an ne leuleu in ah. Buhsi le aksa nekpih e. Ei lam ten i duh lim i sak pen maw. Nekpih in ah khamta giltui kiu kiau a paito. Tuang o, ci, tua ka mas dih uh ven, tun ka mai vom lai hi ven. Tua lai hoih peuhmah hi ei, tun bel no a hoih zaw nong nei uh ciang, no hanga mawtaw hoih lo hong suaksak nai ciang bang. No hang ai ve tun bel. A hoih khat no tawh nong laih uh kul dih ei tua bel. Tuang to, amah zong a mai-a tuang, Kawlgam a tuang ngei khol lo le mai, mawtaw mai ci khawng. In a hawlna a steering lensak pah. Amah zong khauh gem ka ma ci len pah liang. Mawtaw start nai lo a khut khawng hi ci a steering hong hei hei mawk hi na. A bang pah zen mawtaw zong start nai lo pi ci. Start nai lo a pei pei pah pei hak mahmah hi mawtaw zong. Tua cianga keiman start sak zah a khi len ni dingin a nakpi a hih lo ding. Tamtak a hih kheukheu ding cia. Wai, hi bel a start a tawh khum dada khip a, ahi zong a kisinpih tangial hi vang aw. Mawtaw. Khum, a khum dan zong thei mel lo. Fung tawi nangawn maw. Zangkong a ka sangkah cin lai in Bawi Lian Thang a ci tun zong aw siam in a. Amah zong khuata pan a sangkah i cianga fung ging ai ve Sia Buaite inn sungah. Fung ging in a tawi dan thei lo ciang, "Hello, hello, hello, hello," ci zat zat. Kei zong om in, Sia Buai zong om in, Sia Buai in amau pau a hopih ai cianga. A tua hi lam di pen thei lo e. Tua hi dante hi lo in fung i cih pen tua inn fungte hin a khau tawh kithuah, a lu le taw kibangte hi bilbel ai ve. A ya man leh tawi khai a khau lam di hi ci tawi, "Hello, hello," cih leh kuaman dawng lo in a khia e. Tua hi ciah ei zong a tua dan mah hi in a kitel lo e maw na khempeuh. Tua hi cianga start sak in, di, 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 ci zian maw, tua maw, gingsak ta. A break sik o ci, a break sik in koi zaw hiam ci, hih lam bel kinai lua e maw, a kikhia kha, a bel lam hih lam a lian zaw hi ci, sik a gia hi in ci hi. Tun tawmtawm in a break kha o ci kha, pai suksuk sak, tak kawi o ci kawi, phei vei kawi ci kawi, sam kawi didi sam. Ciang a tawpna a lungam hiam thei nawn lo, a luvai hiam thei nawn lo. Tua a gei a singpi lamah kawi sukin, lawmlawm hi singpi tai khat hi, hei buang ve ka ci le, u nawn kha ngei ci. U nawn kha ngei ci lian. Kitan nai bel lo. Lamdang hi ve. I kideihsak dan zo. In, hih lai-ah Jacob e lo Esau suak to pah lian hi ve. Tua hi na, a tua dan a kiom hi mai ve. A taktak hi na, a hi tua lawmlawm i cih pen hi mah ve aw, mete hi ci hei leng kipelh ding hi a ci thei leh zong hoih e maw. Ai a ei zong kihawl ci a siam lo, a hawl ci a te cih dan om thei lo. Ai a ngaihsut kik ciangin, aw, hih leltak cih khat om e. Tua ciang i ngaihsutna khat pen i lungsimah ka gen nopna bang hiam cih leh, mihing i hih manin kuamah heh thei lo ding cih pen ngaihsun ngei lo ding. Siate zong hong heh thei ding kai ve ua. No upate zong heh thei ding hi ve. Mi khempeuh heh thei. Mi khempeuh lungdam thei. Kap thei. Kap thei kei in, lungdam thei kei in, heh thei kei in, tang thei kei in, lumlum leh kideih lo dih zel, kimanna nei lo hi zel. Tua hi ciangah tunin i lungsimah i pianpih lungsim pen bei thei lo hi. Ahi zongin i pianthak ciangin Kha Siangtho hong luah a, tua la pianpih lungsim vuknel dingin Topan deih hi. Halleluiah! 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 Tua pen zosak dingin, Jacob zosak dingin, a u zaw guallelsak dingin Topan deih ta hi. Halleluiah! Tunin a u zaw gualzosak ding hiam? Tua a u zaw i gualzawhsak nak le kha nuntakna tawh a nungta hi a, tuninah tua tawh kisai in eite Khristian nuntakna a nei kici hi. Jesu zong a kahbawlte a taktak hiam bel thei khang, amau lai tua ciam thei lo. Khatvei heh demdam hi ve maw? Jerusalem biakinnpi sungah vanteng kizuak, sum le pai zuakna a kineih tak cianga a kah-iatna bangah, vakhu khawng khah in leng zaizai, banga mehthuk khawng hiam aw thei lo, kei galmuhna mehthuk hinte, no muhna bel apple ei diam thei khang maw, i muhna kipa lawn mang gawp in sabuai khawng tawmvei sung a sam vik gawp a hong vat gawp hi ven maw? A hiang a man tua pen a tawntunga zang lo. Halleluiah. Bang hun bang ni a zang? Khatvei bek zang. I hehna, i thangpaihna khatvei val i zat leh a kifawl hi ta hi. Hoih lo i cih i zat khak pen a khatveina pen, okay, kimaisak zo. Halleluiah. Mi khempeuh maisak zo. Topa Jesu in zong maisak zo ve. Numeinu kiangah, tua numeinu a mawh laitak a kimu a cih zong a koih lawmlawm tak, mi muh lohna pai buang lo a cih khawng om e maw? Aina, aina, lawmlawm, paktat tak ei, mi muhna mawh lawmlawm cih khat om e. Judah te ngeina ah, Zomite ngeina ngen masa ning ei. Kamhau upadi ah bang hiam cih leh, lamtung ahih leh pasal in zo, lamnuai ahih leh numei in zo. A hang bang, thatang thu ahih leh lamnuai ah pasal kai zo ding, lamtung ahih leh kai zo lo ding ci a khen ahi ve. Kamhau upadi. Israel-te upadi ah, Judah-te ngeina ah, thukham ah, khuapi pua ahih leh pasal in zo. Khuapi nai ahih leh khuapi lai, mi ot a zak theih nading ahih leh pasal in zo in, khuapua ahih leh numei in zo. Bang hang hiam cih leh, awnggawp le a huh a panpih ding a za ding om ahih manin ah, tua lai munah pasal in zo. Khuapua ahih leh awng ta leh, numei awng ta leh kuaman za lo ding ahih man ci amau ngeina nei, upadi nei. Tua banga ahi, a mawh laitaka a kiman lian Topa Jesu mai-ah hong kitun ahi ve. Hong kiphuak ciang bang ci ei cia Topa Jesu in thu khen lo ahi ve. Kuaman thu khen lo hiam cin khen lo, khen lo hi, khen lo hi. Nang zong ciah inla tua bangin gamta nawn ken ci hi. Topa hoih hi, halleluiah. Topa in eite bek hong ci hi lo ve. Thu um lote nangawn tua ci. Mawhna khat i bawl khit zawh a i kisik taktak leh tua bang gamtat nawn loh ding Topa in deih hi. Gamta kikkik cih pen a kisik hi lo a, Pasian zia zong hi lo hi. Tua hi ciangin mawh ngei lo kuamah kiom lo hi. Tua hangin tunin thu ngen ding hiang, la sa ding hiang, Topa tungah ki-ap ding hiang, Topa dong ding hiang, halleluiah. Ka nuntakna kei a sia pen hing cih ngam ding Topa in deih hi. A hangin i Khristian nuntakna ah Adam mawhna bek hi nawn loin mawhna lungsim i ngaihsut tampi tak om hi. I lungsimte et theih hileh dididit sa ding hi ven. A nuinui om ding, a khasiasia om ding. Bang hang, tu laitaka pawlkhat a lungdam ahi hang pawlkhat a ding dahna ahi a tuak om ding hi. Ahi zongin tua pen na thawhsak kei nak leh Topan na zawhsak Esau, ei lo, Jakob na zawhsak Topan deih tawntung hi. Tua na pianthak nununga na neih lungsim na zopsuak ding Topan deih hi. Bangci theih ding? Thu ngen ding hiam? Pasian tawh kio ding hiam? Eli siampi a sep laitakin Samuel naupangno kem a, Samuel i cih pen a nu in ah cing ahih manin ta nei thei lo a, mihai bang lianga, zukham bang lianga thu a nget pana a pian tak ciang a nawi tawh a kikhen cianga, ka ta pen Pasian mizat hi en ci-in ah siampi Eli ap ngam hi. Halleluiah. Tunin siampi thupha i ngah nadingin siampite zong thupi sak ding hiam? Eli pil pen hi kici lo hi, siam pen hi kici lo hi. Ahi zongin ah a nu Hannah in ah Samuel a pian tak ciang lungdam lua mahmah ahih manin, ka neih ta khat pen mi mawkmawk a suah ding deih lo ka hih manin ci-in ah Eli siampi hong ap hi. Eli khut sungah, Eli khut sungah hong khangkhia hi. Tangval no hong hih ciangin bang hong om? Zan khat Pasian in sam hi. Samuel a cih leh, hiah om ing ci-in ah Eli sap sa hi. Eli aw sa a, a pu Eli kiang va pai hi. A pai tak ciangin Eli in, a siampipa in ah, Samuel hong sam lo hing, lum in, ci. Thum vei vilvel Pasian in sam mawk ahi ve. Samuel in Pasian aw za ngei lo ahih manin thei lo hi. A theih loh bek tawh om lo a, siampi Eli pa kiang pai hi. Halleluiah. Halleluiah. Tunin aw na zak leh, Pasian tawh kizopna aw na zak leh, midang sangin siampipa kiang pai in. Halleluiah. Bang hang? Pasian tawh kizop nadinga Topan sathau a nilh mi om hi. Nang le Pasian kikalah na tel loh kha thu na dot dingin mi dang dong tuan kei in. Kumpi David in kumpi a sep tak ciangin a ta Absalom hong khangto a, Absalom a dong peuhmah pen guaksuak lo hi. Bang hang? Aman a pa langpan hi. Tuni-in ah i dot dingin, Pasian thu a i dot dingin Pasian mi om hi. Halleluiah. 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 Tuni-in ah Samuel in zan khat thum vei a sap tak ciangin kua kiangah pai? A nu kiang pai le zong ngah ahi ve. A pa kiang pai le zong ngah ahi ve. A pianna a nu vala a deihsak om lo ding. A pianna a pa vala it om lo ding. Nau cing hi a, a cin zawh khit ciang a thu nakpi tak a nget hi a, tapa khat bek a neih hi. It cih takin it ding hi napi-in a thudot pen siampi Eli hi. Halleluiah. Amen. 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 Halleluiah. Tuni in ah Topa sangah a lianzaw kuamah om lo hi. Pasian thu ahih leh siampi dong ding cih pen Samuel tel mahmah hi. A tel tak ciangin a li veina a sap tak ciangin, a thum veina a sap tak ciangin ah siampi Eli in ah bang gen, Samuel, Topa in hong sam hi. Hong sap kik a leh hiah om ing, Topa ci in ci hi. Tua mah bangin tuni in ei zong thu khempeuh ah Pasian dong ding hi hang. Na mailam ding sauzaw hi. A beisa thu kisak thei huai lo, a beisa thu tawh lungnem huai lo hi. Topa'n thu i nawk ding na hong koihsak zaw a, i nawksa thute pen a hoih lote hong ciaptehsak lo hi. Tua Topa'n minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Khut beng ziahziah ni. Halleluiah. Pasian in, Jesu in bangzah hong it hiam cih leh, a beisa na mawhna khempeuh, i mawhna khempeuh hong ciaptehsak lo a, a hoihna tawh hong don dinpih nuam tua Topa Jesu kiang zuan ding hi hang. I vekin ah dingto in ah, tua sisan hi ka kisak theihpih a cih la sa leng ut hang. Ka tawpna Lai Siangtho dingin ah, Hebru a lian 9 a neu 22 sim nuam ing. A luite a dan in ah hong sim leng ut ing. Hebru a lian 9 neu 22. Hih lai-ah bel, thukham kizatna sungah na khempeuh sisan tawh kisiansuah a, sisan a kiluansak khit ciang bekin mawhna kimaisak thei pan hi ci hi. Mawh, si kibu loin mawhna kimaisak lo hi ci. I pu i paten zong mi a mawh ciangin sisan tawh kithumna kinei hi. Tua ahih manin tunin eite pen Jesu sisan hi i muan. Halleluiah. Tuuno sisan, keel sisan, bawng sisante in ah na mawhna hong maisak lo a, tua singlamteh tunga si Jesu sisan in i mawhna hong maisak hi. Tuni in ah tua sisan mah liansak ding hi hang. A lu, a u zaw na sem, a nau zaw, a u zaw in a nau zaw na sem ding hi cih i lungsimah minam nih a cih pen tuni in ah i pianlui kha, taksa lungsim hi a, tua zosak nawn lo a, Khazih lungsim zawhsak dingin Topa in hong deih hi. Amen. Tuni in tua la sa in ah ki-ap leng ut hang. I Topa hong itna lian in a lom lo. Koihna khat zong nei lo i hi lai-in. A mai-ah pai in ah. Itna sisan hong luangin a hong tanta. A tan hong bawl lamdang e a hong itna. Ka sisan ahi ka lung ka bangkimna. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Eima utdan a om in leng zel a, ama i heisan lai a hong it pa. Lampiaksan a i om zong hong it lailai. Topa i bang in a dang a om lo e. Tua sisan ahi ka lung ka bangkimna. Tua sisan ahi ka kisap theihna sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Halleluiah, Jesu na hangin nangmah nong itna. Halleluiah, amen, amen. Oh, oh, nangmah nong itna. Tua sisan ahi ka lung ka vangkimna. Tua sisan ahi ka kisam theihna pen. Kalvari cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Halleluiah, halleluiah, Topa tuni. Aw nangman singlamteh tungah kote mawhna tang dingin hong si in, na sisan luangin na pang pan si le tui luanga ka mawhna hong tankhia Topa, na tungah lungdamna kong ko hi. Tunin nangmah hang bekin ka kisak theihna uh hi a, nang sisan hangin mawhna, mawhmaina a ngahte bek ka hi uh hi. Tunin na tate thupha hong pia ngiat in, kal khat sung ka nasep silbawlnate, vaksuk vaktohnate hong cingkem a, liamna, baina, zetna, natna, sanna, siattheihna khempeuh pan hong cingkem ngiat in. Topa, tun hunte nuamtak nong zawhpih banah, mai nipi tak ciangin zong nangma Kha Siangtho nasepnate hong musak zel a, a lamdangin Topa lawhcinna hong pia semsem in. A beisa ka sep ka bawlna uh ah nang tawh kituak lo mawhna khelhna ka neih uh leh zong, ka neihte khempeuh zong nangman hong maisak in. Tunin Jesu sisan hangin ah mawhmaina thupha tunin umin ka sang ngiat uh hi. Kote khelhna tang ding hong si, ka mawhna uh itna tawh hong maisak, sihna pana a thokik, tui le Kha Siangtho tawh hong ciamteh, van le lei a bawl a nuntakna hong pia i Topa Jesu, i Pa Pasian kiang pana hong pai nopsakna le daihna le hehpihna thuphate, hih lai-a omte le online pana kikhawmte, aw pawlpi mi khempeuh le upna kibatpihte tungah Jesu Khazih a min a thakin hong om den ta hen. Amen.